Ustaz, lepas salat ada zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sesetengah doa itu letak lepas astaghfirullah, astaghfirullah al-azim. Dan seterusnya ada letak yuhyi wa yumit, dan yang pakai yuhyi. Apa bezanya Pak Ustaz? Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat, zikir atau wirid setelah salat, dia termasuk bab ibadat. Ibadat terbagi dua, ada ibadat am, ada ibadat khas. Ibadat am ini, segala aktiviti kita asalkan mengharap redha Allah, itu namanya ibadat am. Nabi tidak sebut secara khusus bilangannya berapa, timingnya bila. Itu sebabnya zikir ada namanya mutlak, ada namanya muqayyad. Mutlak ini, zikirlah sebanyak-banyak la ilaha illallah astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bilangannya berapa, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu namanya zikir mutlak. Tapi bila zikir itu dikaitkan dengan salat, yang namanya zikir atau wirid setelah salat, disebut oleh Nabi, setelah salat, setelah salam, yang datang dari Nabi, istighfar 3 kali. Bunyi istighfarnya yang datang dari Nabi, melalui hadis yang sahih, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tidak ada astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tidak. Bila dikaitkan dengan salat fardu, astaghfirullah, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Terserah pada anda, mau ikut Nabi ke atau ikut amalan orang ramai. Itu sebabnya khas untuk buku Ustaz yang ini nih, yang telah selesai Ustaz edit, kirim ke percetakan, di kulit cover bagian luarnya Ustaz sebut, biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Kebiasaan memang dari mulut Pak Imam, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, tidak datang dari Nabi. Ini sempena selesai salat ya. Yang datang dari Nabi hadisnya sahih. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Biasanya orang akan membaca Allahumma antas salam wa minkas salam fa inna rabbana bisalam wa adkhilnal jannata darassalam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Biasanya yang datang dari Nabi tak macam itu. Pendek saja. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Make your choice. Ikut adat kebiasaan ke atau ikut Nabi? Ustaz, dulunya pun amal macam itu juga. Setelah belajar, membaca. Sudah tak buat lagi yang lama itu. Bagi Ustaz itu kebiasaan.
yang benar segala yang datang dari Nabi. Yang biasa, mana-mana imam. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang Nabi suruh adalah ayatul kursi. Ayatul kursi itu bermula daripada Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lihat ayat 255 Al-Baqarah. Okey. Karena pertanyaannya banyak, silakan baca buku Ustaz. Yang tak lama lagi akan siap insya-Allah. Wirid Rasulullah di cover Ustaz sengaja letak biasakan yang benar. Jangan benarkan yang biasa. Beza. Yang benar bagi kita segala yang datang daripada Allah, sebab ini ibadat. Kita akan dengar komen, apa salahnya, apa salahnya. Istilah Ustaz, kalau ada orang kata apa salahnya, padahal itu tidak datang dari Nabi, apa salahnya? Salahlah itu. Syaitan sangat suka kita buat bid'ah. Apa sebab? Bila buat bid'ah, amal akan ditolak. Yang kedua, Ustaz, dalam tahiyat ada assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Itu doa berkat untuk siapa Ustaz? Adakah dituju untuk semua? Itu doa berkat untuk siapa Ustaz? Apa kaitannya dengan berkat di sini? Al-barakah itu pada awalnya at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan at-tahiyyat, al-mubarakat, segala keberkatan, as-salawat, segala kesejahteraan atau salawat, at-tayyibat, segala kebaikan, lillah adalah milik Allah. Ini ingin menjelaskan bahawa keberkatan semuanya milik Allah. Kita ikut Nabi itu karena pada diri Nabi ini telah Allah curahkan keberkatan yang sangat banyak. Sehingga jika kita ikut Nabi, hidup kita pun akan diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab kita ikuti orang yang telah confirm diberkati oleh Allah. Ucapannya, perbuatannya bila kita ikuti akan terselamat kita dari kesesatan. Itu maksudnya keberkatan itu. Yang ketiga, Ustaz, agama Islam berpandukan Al-Quran dan Al-Hadis. Tapi kenapa juga dalam Islam ada Islam ori, ada Islam palsu? Di mana silapnya orang-orang yang mengaku Islam itu? Hadirin dan hadirat, hati-hati memahami pertanyaan ini. Pertama, Ustaz ingin katakan, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh yakin hanya Islam saja agama yang Allah redai. Kita boleh rujuk ayat 19
ayat 85 dan ayat 102 dari surat Ali Imran. Ayat 19, inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang Allah redai adalah agama Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah yang Allah akui hanya agama Islam. Ayat 85 surah yang sama Ali Imran, siapa mencari agama selain agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti rugi. Dan ayat 102 Ali Imran, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang Islam. Cukuplah 3 ayat ini membuktikan hanya Islam saja agama yang Allah terima. Agama Islam adalah agama yang dibawa oleh semua rasul. Itu sebabnya para rasul semua mengatakan dirinya Muslim. Tak kira rasul yang mana satu. Doa wajjahtu wajhiyya wa ana awwalul muslimin. Itu Nabi Ibrahim yang ucap itu. Aku adalah orang pertama yang beragama Islam. Semua agama yang dibawa oleh rasul adalah agama Islam. Hanya saja agama rasul terdahulu berakhir. Tidak berkuat kuasa lagi apabila datang rasul berikutnya. Agama yang dibawa oleh Nabi Nuh berakhir dengan datangnya Nabi Ibrahim 1000 tahun kemudian. Ajaran Nabi Ibrahim berakhir dengan datangnya Nabi berikutnya, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf. Ajaran Nabi Yusuf berakhir dengan datangnya Nabi berikutnya, antara lain Nabi Musa. Ajaran Nabi Musa berakhir dengan datangnya Nabi Isa. Dan ajaran Nabi Isa, walaupun itu Islam juga, berakhir dengan datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dah bahas dengan panjang lebar. Semua agama yang dibawa oleh Rasul prinsipnya 2 saja. Sembahlah Allah yang Maha Esa, dan yang kedua, sembahlah Allah mengikut cara yang diajar oleh Nabi masing-masing. Itu sebabnya asyhadu alla ilaha illallah sama yang dibawa oleh semua Rasul. Asyhadu alla ilaha illallah, sebab yang disembah tetap Tuhan yang sama, tapi syahadat yang kedua berbeza-beza antara Rasul dengan Rasul yang lain. Bagi umat Nabi Ibrahim, syahadat keduanya kena mention nama wa asyhadu anna Ibrahima Rasulullah. Sebab cara mereka menyembah Allah ikut cara Nabi Ibrahim. Tak sebut Nabi Muhammad macam mana? Macam mana mungkin Nabi Muhammad tak lahir lagi? Umat zaman Nabi Musa tetap menyebut asyhadu alla ilaha illallah sebab Tuhan yang disembah tetap Tuhan yang sama. Tetapi cara mereka beribadat pada Allah ikut syariat Nabi Musa. Mereka mesti mention nama Nabi Musa dalam syahadat kedua. Wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Bukan untuk kita ya. Begitu datang Nabi Isa, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah. Nah, di sinilah rahasianya. Mengapa kita tetap asyhadu alla ilaha illallah? Sebab kita menyembah Tuhan yang sama. Ini namanya tauhid. Dan cara kita menyembah Allah ikut cara Nabi Muhammad. Itu sebabnya seseorang belum Islam lagi kalau tidak menyebut 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya kepada pembuat bid'ah al-ghulu dalam beragama, setelah jadi umat Muhammad, amal kita tidak sah apabila kita ikut amalan Rasul lain. Puasa di zaman Nabi Nuh 3 hari saja. 3 hari.
Zaman Nabi Musa salat 50 waktu. Puasa zaman Nabi Musa tidak ada sahur. Beza dengan sahur kita. Cara haji, cara umrah berbeza. Walaupun namanya sama. Nah, kalaulah syariat Nabi dan Rasul saja tidak sah bila kita lakukan hari ini, lebih-lebih lagi bila kita ikuti cara orang yang tidak bertaraf Rasul. Itu sebabnya fanatik dan ta'assub tuan guru tak boleh. Jadikan tuan guru sebagai media, alat, perantaraan untuk kita dapat ilmu tak mengapa. Tapi ta'assub tak boleh. Fanatik tak boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatasi segala-galanya. Itu sebabnya kata Nabi, itu sebabnya kata imam kita Imam Asy-Syafi'i, bila pendapatku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak olehmu pendapat aku ke tembok. Ambil hadis Nabi yang sahih. Itu komen imam kita Imam Asy-Syafi'i. Okey, Ustaz kira cukup sampai di situ. Jadi bila ditanya mengapa Ustaz ada Islam ori, ada Islam palsu, senang saja. Islam ori itu bila keislamannya bersesuaian dengan kehendak Allah dalam Quran dan bersesuaian dengan kehendak Nabi dalam hadis-hadisnya. Kalau bercanggah dengan itu, bermakna Islamnya sudah tidak ori lagi. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya bagi kita, bagi pandangan Ustaz, mengetahui Al-Quran, tafsirannya, mengetahui hadis Nabi adalah menjadi kewajiban setiap umat Islam. Tak kira sampai di mana kemampuannya. Itu sebabnya, mengapa tahun 2021 kita hendak mula tafsir dari juzuk 1. Selain kita teruskan juz 30. Selesai 1, 2. Juz 3, juz 4. Itu sebabnya ada subjek nanti di dalam program 2021 hadis Nabi ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Mengapa subjek semacam ini dirasa perlu? Karena Islam agama ilmu. Islam agama yang ori bila ia bersesuaian dengan Quran dan Sunnah. Apalagi ada Al-Asma'ul Husna, apalagi ada akidah, apalagi ada cara beribadah. 7 kitab kita akan bahas dalam minggu. 1 minggu. Sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan semakin hari semakin bertambah sempurna keislaman kita. Wabillahi taufik. Yang keempat, Ustaz, kenapakah pendakwah-pendakwah tak mahu bersatu atas agama ini, atas dasar agama ori? Sedangkan Allah katakan, jika kamu keliru atas suatu, rujuklah pada Allah Rasul. Jadi, adakah tak kelihatan ayat ini? Jadi, adakah mereka tak kelihatan ayat ini? Wallahu a'lam. Ayat 59 dari surat An-Nisa begitu jelas. Ustaz baca, walaupun kita dah selalu dengar. Ya ayyuhallazina amanu, hei orang-orang yang beriman. Masih ingat tak berapa kali Allah panggil ya ayyuhallazina amanu dalam Al-Quran? Terbanyak. Ya ayyuhallazina kafaru hanya sekali saja. Ayat 7 surat At-Tahrim. Ya ayyuhan nabi hanya beberapa kali. Ya ayyuhal insan hanya beberapa kali. Tapi ya ayyuhallazina amanu 89 kali. Nah, Ustaz pun sudah buat dah ayat-ayat iman. Ustaz terhenti sampai ke ayat iman yang ke-50. Ada 39 ayat iman lagi yang Ustaz belum tulis. Itu juga nanti satu panduan. Ayat-ayat iman. Allah panggil, hei orang-orang yang beriman. Maknanya siapa yang merasa telah beriman, mesti terpanggil dengan ayat ini. Lalu apa kata Allah? Ati'u Allah
taatlah Allah. Wa ati'ur rasul, taatlah rasul. Wa ulil amri minkum, dan ulil amri dari kalangan kamu. Ulil amri ada dua, umara, yaitu pemimpin keduniaan, dan ulama, pemimpin keagamaan. Itu termasuk ulil amri. Tapi rahasianya, tidak ada perkataan ati'u di depan ulil amri. Tapi ada ati'u di hadapan Allah, maknanya taatlah pada Allah, maknanya taat kepada Allah itu mutlak. Diulang sekali lagi, wa ati'ur rasul, taat pada rasul itu mutlak, mesti. Tapi ketiadaan ati'u di depan ulil amri, maknanya umara ke ulama ke, ketaatan kita hendaklah bersyarat selagi ia tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Lalu apa kata Allah pada ayat berikut atau sambungan ayat? Fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi war Rasul. Bila kamu bertelingkah pendapat tentang satu-satu perkara, maka rujukkanlah perkara tersebut kepada Allah dan Rasul. Kepada Allah maknanya pada Quran. Pada Rasul maknanya kepada hadis Nabi. Dah tak disebut-sebut lagi ulil amri. Ulama ke umara ke semuanya tak disebut oleh Allah. Dalam kita merujuk mencari yang ori, mesti kembali kepada Quran dan Sunnah. Adapun cara ulama memahami ayat Quran, hadis Nabi sedikit berbeza, itu bukan perkara yang terlalu prinsip. Boleh, boleh. Sebabnya Ahlus Sunnah menetapkan 4 mazhab ini boleh kita ikut. Boleh kita ikut. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Tapi ingat, ketika kita membahas Siratal Mustaqim, orang-orang saleh ini terletak pada tempat yang keempat. Yang pertama Nabiyin, yang kedua Siddiqin, ketiga Syuhada, baru Salihin. Ini maknanya, kalau tidak ada dalil dari Nabi, kita cari dalil dari Abu Bakar As-Siddiq. Kalau tidak ada dalil dari Abu Bakar, cari dalil dari Umar, Osman dan Ali, sebab mereka mati syahid. Baru keempat orang saleh. Oleh sebab itu, dalam beragama, kita terlalu terikut-ikut dengan orang saleh. Ada hadis Nabi tolak, amalan Abu Bakar tolak, Umar, Osman, Ali ditolak. Salah lagi. Itu sebabnya kata Nabi, ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana yang Allah telah mulai. Allah mulai dalam hal ini untuk mendapat Siratal Mustaqim Nabi, baru As-Siddiq Abu Bakar, baru syuhada orang mati syahid, Umar, Osman, Ali, baru salihin. Itu sebabnya memahami hakikat inilah Imam Syafi'i berkata, bila pendapat aku sebagai orang saleh bercanggah dengan hadis Nabi, campak olehmu ke tembok pendapatku. Ambil hadis Nabi. Ini orang faham. Sungguh banyak daripada pengikut Syafi'i yang tak faham. Pengikut kiai, pengikut habib, pengikut mana-mana sajalah ulama. Mereka letakkan nombor 1. Nabi diketepikan. Abu Bakar diketepikan. Padahal ketika akan wafat, Nabi berwasiat, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Kalau kamu punya umur yang panjang, nanti akan kamu temui banyak perbalahan terjadi. Bila tiba masa itu dan kamu ingin selamat, ikut sajalah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Maknanya pegang kuat-kuat. Nabi ada mention sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin. Ini yang kita sebut tadi dengan as-siddiqin wa syuhada. Jangan utamakan salihin. Nak cari berkat ini ni, yang ini ni.
baru yang kemudian. Allahu Akbar. Kalau jemaah perasan, apa yang Ustaz sebutkan, semuanya ada rujukannya. Adapun dalam memahami ayat ini, imam ini berpendapat begini, ini berpendapat begini, sebaiknya kita bertolak ansur. Asalkan masing-masing ada hujah, ada dalil, kita perlu bertolak ansur. Kita perlu raikan pendapat orang lain. Kalau itu dalam bentuk penafsiran. Wallahu a'lam. Yang kelima, ini second last. Ustaz, kenapakah pendakwa-pendakwa tak mau bersatu? Sudah ya? Assalamualaikum Pak Ustaz. Benarkah memilih pemimpin atau guru itu sebahagian daripada bab akidah? Al-Baqarah 166. Jazakumullahu khairan atas pencerahannya Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Benarkah memilih pemimpin atau guru itu sebahagian daripada bab akidah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba kita rujuk ayat yang disebut bahawa memilih pemimpin itu termasuk salah satu daripada bab akidah, merujuk ayat 166 Al-Baqarah. Ayat 166 Al-Baqarah. Okey. Satu enam Al-Baqarah. Ketika orang-orang yang diikuti berlepas tangan dari orang-orang yang mengikuti dan mereka melihat azab, dan ketika segala hubungan antara mereka terputus. Boleh? Ayat ini sebagai dalil. Ayat itu menceritakan nanti di akhirat orang-orang yang telah tersalah menjadikan orang itu sebagai leadernya, dia nanti akan berlepas diri daripada orang tersebut. Oh, rupanya kamu dulu bawa kami ke jalan yang sesat. Itu maksudnya dia berlepas diri. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian coba tengok 187, 167. Ini lagi clear. Dan orang-orang yang mengikuti berkata, ini orang yang telah tersalah ikut leader ni. Sekiranya kami mendapat kesempatan kembali lagi ke dunia, tentu kami akan berlepas diri daripada mereka, sebagaimana mereka berlepas diri daripada kami. Demikian Allah memperlihatkan kepada mereka amal perbuatan mereka yang menjadi penyesalan mereka. Rupanya mereka dah tersalah ikut. Guru-guru mereka, kiai-kiai mereka yang telah mengajar salah itu berlepas diri. Kami tak bertanggungjawab. Mengapa kamu ikut? Lalu para followers kata, Ya Allah, kalaulah kami diberi peluang untuk hidup lagi ke atas muka bumi, sudah tentu kami tidak akan ikut mereka. Tapi dah terlambat dah. Dah terlambat. Allah menceritakan pada ayat 166, 167 betapa perlunya kita memilih guru, khasnya dalam bab agama. Sebabnya bermazhab boleh, yang tak boleh itu ta'assub mazhab. Berguru boleh, yang tak boleh itu ta'assub atau fanatik guru. Sebabnya Ustaz selalu sebut-sebut, tolong jangan ta'assub pada Abdullah Yasin. Tapi ta'assublah, berpegang teguhlah dengan dalil-dalil yang telah dibawakan.
Ta'assub kepada guru tak boleh. Ta'assub hanya boleh pada kebenaran. Kebenaran ialah segala yang datang dari Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Mencari pemimpin sama ada umara atau ulama kena pilih-pilih. Jangan sampai terjadi penyesalan yang tak habis-habis di akhirat nanti. Menyesal karena telah tersalah ikut. Nah, kita sampai kepada pertanyaan yang terakhir. Salam Pak Ustaz. Biasanya bila kita nak pergi umrah, haji, orang akan minta kita kirim salam kepada Nabi. Tapi dalam hati kita tak nak, pasal kita rasa itu tak betul. Lalu kita pun angguk sahaja pasal kita tidak nak menyinggung perasaan orang yang meminta. Adakah kita berdosa karena pertama, kita tidak menyampaikan apa yang kita rasa benar-benar, kita tak menyampaikan karena kita rasa tak benar. Yang kedua, karena kita janji tapi tak laksanakan janji sebab kita rasa permintaan itu bercanggah dengan kebenaran. Bagus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz lupa tadi menceritakan satu kisah. Pada suatu hari, Hasan, cucu Rasulullah, anak Sayyidina Ali kan ada dua, Hasan, Husain. Hasan pernah menceritakan pada suatu hari, ada orang yang datang pada waktu malam ke kuburan Nabi, ke Masjid Nabawi. Lalu ziarah kubur Nabi. Hasan waktu itu sedang makan malam. Asya. Dalam bahasa Arabnya asya. Ain baris di atas. Asya. Kalau salatnya ain baris bawah, isya. Isya itu nama salat. Asya adalah dinner, makan malam. Dinner, asya. Lunch, ghada. Atina ghada ana, kata Musa kepada muridnya. Tolong bawa kita punya lunch, makan tengah hari kita. Rupanya ghada ini bahasa halus, bahasa Quran. Kita pula anggap itu bahasa kasar. Tak ada kerja lain nak kamu ghada saja. Ghada itu rupanya bahasa Arabnya bahasa halus untuk makan tengah hari. Makan malamnya asya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Nabi hendaklah dikebumikan di mana beliau wafat. Beliau wafat di rumah Aisyah. Baginda dengan Aisyah, rumahnya bersebelahan dengan rumah Ali dan Fatimah. Sebelah. Setelah rumah Rasulullah dijadikan kuburan untuk Rasulullah, Rasulullah telah wafat. Hasan ternampak ada satu orang datang ziarah kubur Nabi. Lalu Hasan pelawa. Apa kata Hasan? Ya fulan, mari kita asyak bersama. Asyak maknanya makan malam bersama. Lalu orang tersebut jawab, "Tak maaf, terima kasih. Saya sudah makan." Lalu Hasan selesaikan makanannya,
lalu turun. Beliau dekati orang tersebut. Apa yang Tuan buat dekat sini? Aku ingin bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bersalawat. Apa kata Hasan? Wahai Pak Cik, telingaku sendiri pernah dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bersalawatlah kamu kepada aku, walaupun kamu berada di Andalusia. Bersalawatlah kamu kepada aku." Nabi sebut, telingaku sendiri yang dengar. Kata Hasan, bersalawatlah kepada aku walaupun kamu berada di Andalusia. Andalusia, semua kita tahu, Spanyol. Beribu-ribu batu jaraknya dengan Madinah. Ini memberi isyarat. Kalau untuk bersalawat, tak perlulah datang ke Madinah, tak perlulah datang ke kuburan Nabi. Untuk ziarah, no problem. Sebagaimana kita sama-sama tahu, ziarah kubur Nabi sangat patut. Tapi untuk tujuan berdoa, untuk tujuan bersalawat, bersalawatlah di mana saja. Kamu berada di Kuala Lumpur ke, kamu berada di Jakarta ke, kamu berada di Sydney, Perth, kamu berada di Tokyo, di New York, tak kira di mana saja kamu berada. Nabi gunakan istilah, bersalawatlah kepadaku walaupun kamu berada di Andalusia. Hadis lain banyak menyebut, apabila ada umat Nabi Muhammad yang bersalawat, Allah akan kembalikan rohnya semata-mata untuk menjawab salawat orang tersebut. Banyak sungguh hadis-hadis yang berkaitan dengan itu. Itu sebabnya, bila orang pergi haji, tak payahlah nak kirim. Tolong ya, sampaikan salam saya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma sikap yang bertanya tadi mengangguk saja karena tak mau kecilkan hatinya. Sebab tidak semua orang yang faham dalam hal ini. Tak semua orang faham. Kalau orang yang faham, dia tidak akan minta sampaikan salawat kepada Nabi sempena orang haji atau umrah. Sebab kata Nabi, bersalawatlah kepadaku, dan salawat tersebut sampai. Dan Nabi akan jawab salawat itu. Tak kira di mana kita berada. Ustaz kira untuk kali ini cukup sampai di sini dulu. InsyaAllah terhadap pertanyaan, Ustaz kira tak begitu penting. Dan kalau penting pun nanti Ustaz akan jawab melalui WhatsApp saja kepada orang yang bertanya. Sampai di sini dulu berakhirlah sesi 2020. Mudah-mudahan sebagaimana harapan kita dia menjadi khitamul misk, ceramah online yang membawa kebaikan dan keharuman. Karena ini ceramah yang terakhir sempena 2020. Kita jumpa next week insya-Allah, iaitu 3 hari bulan sebagaimana jadual yang Ustaz sudah kirim kepada jamaah. Cuma ingatan Ustaz, dalam masa seminggu ini, bagi yang belum punya buku, boleh pesan, kita akan kirim segera insya-Allah. Sekali lagi, segala yang baik datangnya daripada Allah, segala kekurangan dan kesilapan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Tolong doakan Ustaz, mudah-mudahan sihat dan panjang umur, sehingga kita boleh berjumpa lagi dalam program 2021. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.